Ahi twagyera kuhikira aha irwariro rya gavumenti erya Bigona Health Centre ya kabiri, abashaho nibagira ngu health centre egi teine buheereza obu abantu baakubaire nibenda na munonga emibazi. Egi eshaaha aha irwariro eri ry'okwiharizaho daradara tihaine ekizimbe eki baabaire bayongyeireho eki ekizimbe ekya soora akazimbe aka aka soora ahabw'okuba bakongyera kwonka ebindi ebizimbe n'ebyatandikaine ririkuruga ahari church ririkuza na nk'egye. Twaba nituza kuzaara nitureeba enaku tubonabona ahakuba nokwatirwa omuka orumwa kandi n'ahantu habi tiharungi kugira ngu nobona motoka juba juba nk'okuza kuhika kubona akapiki ngu kakutware omu irwariro obundi oba wanogire. Abamwe nitubanagana omu muhanda ahabw'enshonga y'okugira ngu amarwariro gari hare. Professor Ephraim Kamuntu ou barikugira ngu niwe yaabahwereire okuhitsya eirwariro eri aha rurengo rwa Health Centre ya kabiri nibenda yaaba yasingire akaruuru abahwere rize aha rurengo rwa Health Centre ya kashatu. So abeebembezi baitu bari nk'abatafiireyo munonga aha mwanya gwaitu ahabw'okuba owa chairperson LC5 okushaba kwaitu kuriyo, owa DHO naakimanya akaija mpaha n'obu twagura eirwariro eri nanka Obu twakomishoninga toilet egi kutandika kukora, twamushoboorora byona ebi turikwetenga, twamworeka omwanya gwaitu ogu tukuri. Kwizire omukyara wa Kamuntu twamushaba ngu tutunge ka health center k'okutuyamba ahabw'amarwariro kuza hare kandi yatwikiriza. Bigona Health Centre ya kabiri tiri eirwariro ryonka eririkuba omu kyanga eki bwanyima y'okumanyisibwa ngu Rugarama Health Centre ya kashatu nayo erikubi kandi abakazi tibaakibaasa kuzaariraho. Batongoza eirwariro batarikumanya n'ahu ryatandikiire, batongoza eirwariro batarikumanya ebyabaire nibyetengwa kuba birimu, batongoza eirwariro hatarimu sikaani. Kamuntu hoona yaahamiza ku arikwija kubashendashenda minisita w'eby'amagara okwija omu kicweka eki akareeba amarwariro aga. Mbwenu Mukama w'ekintu yaagaruka, eirwariro eri nitwenda ngu tugaruke turitongoze busya. Twije na Ministry ya Health niyo yagabaire etaireho obu baaritongoza ekeetaro, hakaba hatariho representative. Member wa Parliament niwe yaabaire omugyenyi mukuru. Member wa Parliament omugyenyi mukuru, eirwariro it is executive function, niteekwa kwigurwa Minisita nanga omujwekyerwa wa Minisita. Aha irwariro rya Bigona, enju y'abashaho ba gavumenti erakye kubateera ahabw'okuba ekombekwa owa Rubanda na Ruzigye. Gashakwa Mike Atwakiire.